Sago amen karefuuji njani ɗin ka nder saare ɗoo fow heɓay sifa muuɗum. Ko ɗum men anniyi. Min ko Diallo Agibou mi wi'etee. Je suis l'inspecteur régional des transports terrestres à Labé. Ko Alla muuyi. Menen men woni sabu. Ɓayru hari buy arii ɗoo yahi. Si Alla muuyi yo ɗum ɗoo heɓo e saa'i am min. Donc déjà ɗum ɗon ko weltagol moƴƴa taw. Donc ko ɗum ɗi ari, ɓayri ɗi arii ɗoo kadi. Men ndaari, men taski, menen e syndicat des transports on Labe ɗoo, e police routière on Labe. Men haylii ɗoo haa men haldi, men fotti. On carrefour ka ɗum waɗaa ɗon, panneau de signalisation lumineuse ɗin waɗaa ɗon. Parce que addi ɗin ɗon, hari men waɗi panneau vertical, ɗi addi ɗi dareede, darneede. Mais men tawi fahin ko moƴƴi, ko ɓuri e moƴƴude. Donc Alla walli men, men heɓi oɗa kadi. Halda fotta yo waɗe ɗon. E sabu honɗum? Parce que men ndaari, men tawi e nder ko men taski kon fow, men tawi on carrefour ɗon ɗen no ɓurde jindireede e nder ñallal ngal fow e jemma on fow. Men humpiti ɗum ɗon, men tawi jooni yo men addor ɗon taw. Sinaa ɗum innano yo waɗe carrefour Tenkiso, yo waɗe ka carrefour préfecture ɗoo, maa ka gouvernorat, entre ka gouvernorat e ka commune. Fayda mo kala naɓi tun, wowli ko miijii kon, woɓɓe ni ka carrefour lattani. Mais ɓayri menen, men jindi haa mi gayni, mi ndaari mi tawi ko ɗon ɓuretee waɗeede taw. Parce que ɗon mi ndaari mi tawi ka fuɗɗaa bimbi. Haa bimbi tigi tigi on no jindude. Ko ɗum addi ɓayri men tawi ɗum, men inni courantji ɗin tun yonata. Parce que wonde no gasa courant bona, maa ɗi coupé, tout ça là. Ko ɗum addi men waɗi courant on haa men gayna, men waɗi kadi panneau solaire fii muuɗum. Donc no woni sabu iwde ñande ɗe huɓɓinaa ɗoo waɗi ni balɗe nayi hannde. 24 sur 24 ɗaanotaako. Si ko courant no woodi, huɓɓi. Nde courant on coupiri, on a fait une installation automatique. Coupay tun panneau on ɗettita. Ɗi yita ɗaano. 24 sur 24. Ɗo men ndaarude ɗum ɗon, et c'est sous la responsabilité de moi et de la société qui a installé pendant 6 mois. C'est-à-dire société ar ɗon installé, himo jonni men garantie de 6 mois. Kala ko waɗi ton, ko kanko arata moƴƴintina. Donc ɗo e ɗum ko kanko waɗata. Ko ɗum ɗon addi ɗum ɗon yo waɗe. Sinaa men ronku. D'abord ko ɗum ɗo woni arano on Labe. No wontani yimɓe ɓen ŋalaw e siniman. Parce que wa ñande men huɓɓinnoo ɗi ɗon ɗen, min ko ɗon mi wonnoo haa e 22 heures. Fii wallitagol jamaa on no ɓe faamira, onon daree haa ɓee ɗoo feƴƴa. Ça m'a beaucoup embêté, mais ko ɗon min woni haa e 22 heures. Ay hankin, mi wonno obligé convoquegol police routière on ɗo. Mi yeeto ɓe, ɓe immin ton police e agent ɓe maɓɓe goo, ko wallitoo jamaa on no ɓe faami. Ina Alla salii, ɗo men jokki fii yo ɗi ɓeydo. Sago amen carrefourji njani ɗin ka nder saare ɗoo fow heɓay sifa muuɗum. Ko ɗum men anniyi, kono ɓayru hinaa ɗoo ɗi wonaa moƴƴineede, hinaa kadi kaalise seeɗa heɓata ɗi, hinaa Labe tun woni Lagine. On a les huit préfectures, nani les huit régions, c'est-à-dire Conakry, ton heɓike buy, ko capitale on non. On a, ɗo men mari Boke, ɗo men mari Kindiya, ɗo men jogii Mamou, ɗo men jogii Labe, Farana, Zérékoré e Kankan. Les huit régions administratives. Ɗo men jokki haa ka kala heɓa tati maa nayi. Bien, ɗon kadi faɗɗii e hawrude. Fahin fayda ɗum ɗon ko wonanimmi ko fillitagol kadi. Ɗo jooni ko mi hollata jamaa on, d'abord ko adii kon, ɓe anndita ko kamɓe waɗanaa ɗum. Hinaa ministre, hinaa président, hinaa goɗɗo, hinaa min. Hinaa gouverneur, hinaa préfet. Fii honɗum? Menen ɗoo fof, men yahay. Mais ko waɗaa kon ɗoo, ko ɗoo luttata. Donc, ɓe anndita taw ɗum ɗon ko fii leydi, ko fii jamaa Labe on waɗanaa. Donc, kamɓe tigi ɓe tawee e dankotooɓe ɓen e aynugol ngol. C'est-à-dire, hara ɓe araali sonke tun, ɓe ara ɓe bonna ɗum. Si ɓe bonnii ɗum, hinaa président ɓe bonni, hinaa ministre ɓe bonnani, hinaa gouverneur. Ko hoore maɓɓe ɓe bonnani. Donc, ɗum ɗon ko addii kon, ko ɗum ɗon taw mi waajotoo ɓe. E couleurji ɗin ton ɗi tati. Rouge, c'est-à-dire boɗe. Jaune, neɗɗe, vert, haakoojo on. Ko ɗii tati woni ton. Maintenant, ɗii tati no wondi e fii masinji ɗin e fii seppooɓe ɓen. E misal ɗon ko ɗate ɗen ko ɗe nayi fotti ɗon. Ɗen ɗon nayi, men waɗi iwruɗe ɗen ka stade, e iwrungal ngal ka corniche dow, ɓen ɗon yaada. Iwrungal ngal ka nder quartier dow to, e yaltungal ngal ka maakiti, ɗen ɗon ɗiɗi kadi yaada. Ko honɗun woni ɗun ɗon? Kadi si rouge on huɓɓi, kala ka rouge on huɓɓiri, e ɗin ɗon nayi kala. Kala ka rouge on huɓɓi, ko ɗun woni doginooɓe masinji ɗin fow, woni oto, woni moto, ko yo daro. So darike, il y a un temps limité par un appareil qu'on appelle minuterie. C'est-à-dire, on minuterie, ko ɗun happata, ko minitaaji jelu boɗeejo on huɓɓata. Maintenant, nde ɗun ɗon no timma, si luttii wano seconde 2 maa 3, neteejo on huɓɓa. Ko ɗun woni innugol onon dariiɓe ɓen eɓɓinde, hewtii ka yahon. Non nde on ɗon no ɗaanoo, ko haakoojo on woni huɓɓude. Mais nde on haakoojo no huɓɓa, haray boɗeejo on kadi huɓɓirii ngoya senngo to, fii yo ɓen ton daro, ɓee ɗaa yaha, parce que haako on huɓɓi. Maintenant, si ɓen ɗon kadi yaha haa, ainsi de suite. Ko woni tun si ɓe annditaali daragol, si boɗe on huɓɓi, ɓe inni ɓe forsay ɓe yaha, ko Alla tun danndata ɓe, ɓe ronkude fottude e ɓe haako on huɓɓani ɓen. Parce que si haako on huɓɓi, ko ɗun woni onon ɗoo on yaananaama yahe. Ɓe boɗe ɓen ko yo daro. Maintenant, e nder ɗun, si accident waɗi, ko forsunooɓe ɓen ka boɗe on huɓɓi ɗon ɗen, inni o hittin heña yaha, ko ɓen ɗon nanngete, lannditetaake tewde ɓe alaa goonga, parce que ɓe bonnii sariya on. Si tawii non hinaa fii innugol, onon daree haa ɓee ɗoo feƴƴa, ndin jawdi ɗon fow waɗetanooke ɗon. Donc, ɗun ɗon mo kala duwaa anndude. Fii ɗun ɗon non yo laato, ko ɓe jaɓu, ɓe huutora ko waɗaa kon, hara ɓe innaali maa ɓe aynee. Ɓayru fellitee min iwde ñande ɗi huɓɓi e futuro. Haa ka wonnuɗen ɗoo, ay hannde mi yahuno ton. Mi darii, mi yi'i mo otowal tigi RAV4. Ari tawi rouge on no huɓɓi, kono tawi o waawataa, o hakkilaaki habbagol. O tawi le woɓɓe no darii. O forsi, o yahi, o yahi tun, ɓe motooji ɗiɗi kadi jokki mo. Si lan marno feere nanngugol mo ɗon, mi nanngayno mo, mi verbalisa mo, mi naɓa mo fourrière. Fouta quand même, la base qui vous enseigne la culture et la religion. Abonne-toi.